Titiang sampun sayaga. Om Namo Siwa Lingga Ya Namo Swaha. Angastawani ulun ri sira Sang Hyang Siwa Jagatnata. Pariwasa amuja. Kanti anehang awé jenar téjanira Sang Hyang Siwa Rantiti. Emas tampawet riwijili. Nah, titiang majeng ring nyungsung petapa perwani, mangdané ngranjing ka jeroan. Malih pisan matur, pangayah, pamundut tapak Ida Prani, mangda ngranjing ka jeroan, jagi pacang nedunan Ida petapakan. Nah, titiang pangayah lanang istri, mangda ngranjing ka jeroan, jagi pacang nedunan Ida petapakan. Inggih, suksma. Antianu mawas-awas yadu geri keraman. Pariwasi atuangaton ri kekanan wikanang kuan calon. Rumasa yata sarwa kumatap kumitip tanana. Wani yata maswada kariwes. Wasira yata weruh, yata sira tukuh sulada. Maka pamutukin marwan cenikanang buana jala. Mula. Wah. Lu? Inggih, titiang Ratu. Nah, ané jani lan bareng iring-iring Bapak masolah, bukan jani naban bangun-bangunan. Ngerti, ya, betul. jeg rasa ban bapa. Jeg nglenan seken pasaraman bapa. Ada né dini di Gunung Kawi. Ari sasukan pianak bapa sing nerima panglamaran ia Wayan. Néné mirip sing ja wadelen ekan-ekan ia Wayan. Ngidih seraya kanti kapining ia Dayu. Nah, ané jani pang sing makelo nyén para panjaké kalara-lara, tulia rapuh uyung tan sida melah. Ané jani bapa lakar makutan kawisésan ia Dayu Datu. Cening ijeng. Inggih, durus Ratu Pamarga. Titiang jagi pacang ngunjuk ring pasraman iriki. Iya, ya, tuning mangkana ulun mangkin diparaya. Lumawada ya teri kekanan puwa sira, Dayu Datu Iran dari Karaman. Wah, angkat. Wah, angkat. Menawi yate kiyate sampun parabda. Mari kanan sira Dayu. Ori wau samangkana. Wadya kana kiyatuan anglauk-lauk yata wonten ing sabda. Suang apa yata? Prapta mungkin mula wonten ikanang gunung mula yata tanan wadi. Agung! Inggih, titiang, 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 Ratu. Jani jalan tuturi lampah sira rampaya mémé. Inggih, titiang, titiang, titiang ngiring sareng Ratu, ngiring, ngiring, ngiring Ratu, margi Ratu. Lurus, lurus, Ratu. Céh. Yo, jani nyelah. Nah, nih. Jalan nih, oh, bener, tuna sayaga. Kan. Catetan, catetan. Pokoknya titiang ngiring, awas, titiang. Awas, kaki bener. Abdi. Man, jelah main memarek langsung aja kayu datu. Benar. Tidak ada lén. Cék. Ya. Kénkén kadi langsung ini, nggih, sawang-sawang, nggih, bener. Aduh, Pak, niki, aduh, niki muni. Sing, sing nganti-nganti. Boleh, dijauh, kadén. Nah, dijo kadén ané mamunyi, kosong, niki sami, niki kosong. Jalan, jalan. Ayo, durus, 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 ya, ngiring. Wih. Ados kénten, pakénan dumun niki ados tak panggih niki apa? Pakénan, pakénan dumun. Ilang. Napi niki? Kéwala kasamuatana. Iya, iya, niki sira dukuh Suladri kadi swagat kuada, iya, tepolakta, ayo. Oh. Ampura Ratu, titiang purun ngocah minakadi sang rauh niki. Nunas ampura titiang nyinayang angga titiang ten ja wénten tios Dukuh Suladri wénten titiang rauh mriki. Dukuh Suladri kocap niku orahang niku. Ngéten. Inggih Dukuh Suladri pedagang bakso kocap. Ci dagang bakso orang ci. Kan misi di bakso kan misi. Seledri. Aduh, boya. Ini nak Suladri. Suladri. Ora lho. Iki kalau bencol ya. Biar mani. Ijo mani. Kéwala yata sampura. Ulun nata candu yata ulun ngaturaken pangastungkara. Om Swastiastu. Mangda nénten lali titiang taler wau prapta ngunggahang minakadi pangastungkara. Om Swastiastu kénten kocap raos. Om Swastiastu. Yata samulih teman-teman anak yang lain. Oh, kéto nyén. Nanging sira ingulun atanya lawan Kadiang marah. Inganika pedek kumake lawan sira Dayu Datu kayu-kayu. Menawa yata rahat kang kagitu. Lah enak wis kala lama ada sira ingulun wis mau. Apa ngadone tekone maing ngerek Dayu Datu. Peteng-peteng maing awang-awang iki apa ngado apa ngado peteng. Wah, jaya mangkana mangke ulun yata miparaya ada tandu lawan inganika. Mapan ajian satwa ingkang nang jana yata kalara-lara. Tulia roh puyung yata tan sida molah. Mangke ulun yata miparaya ada tandu menawa ta inganika. Yuki anglaraken yata waji pangewa, aneluh, anesti aderang yata. Menawa yukti yata eka enak, yata panyari kaya mangke. Nunas nugra titiang purun, titiang mataken taler wenginé mangkin rauh titiang mriki. Duaning sakatah niki ring jagaté wénten minakadi kawiyaparan, pratakyana makasami padem antuk pangrastiti minakadi wénten pangliakan. Dong raga ngamargiang pangliakané punika. Yén sayuwakti punapiang ja antuk iring mangkin cihna yang kénten kocap. Langkung pujeng inganika sira Ki Dukuh Suladri. Iya mangkana kaya kayeng ujar, iya bener kadiang parah. Iya bener juga kadiang parah. Ora wis samangkana antian ucap rodanira sira Dukuh Suladri. Wah. Iya yang samangkana yata satu. Sonyarta kaya mangke. Wantian menawa yuti kuwa kita anglaraken ing kandang aji kliwon. Wah, bidan kuang. Wah, yén kéto anaké déwa masaut saja buka ané tenger waké jani. Iring saja i déwa nglarang ané madan aji ugig luh nesti neranjana. Kanti liu padem pratakyana dini. Eh! Kita Ki Dukuh Suladri nah. Eh, cai Dukuh Suladri. Ma bener ya apa kita anglaraken ya apa kasih di kanak karma tadu. Anu peti. Anu sedikit. Mapan ing ulun wus paweh angka yata punang panunggulan dening Betari Pertama. Yata ing ulun punang anerang-nerang yata padini tanah jagat menawa ring bisa sira. Dayu Ratu akelaraken yata padini tanah jagat iki. Yayan kami lagi-lagi lah. Wanci anak weh, yata ujar tua bela lawan kanan jagat. Wanci anu yukti yata makiwani kadang bola tu apa salah ingkang jaga. Wanci anu itu adalah sadar diri salah, yata. Dong bas liu I Déwa ngraos. Adi rasa ngamelanin ragan I Déwaé. Ulian ban liu raos I Déwaé melanin ragan Déwaé. Walau petakon tiangé besik. Apa pelih jelema adi matiang I Déwa? Apa pelih manusa adi ada dini adi matiang I Déwa nangké? Coba petakon tiangé. Menawa yata, ingalika tan lenget lawan gandang ahimsa. Sampun yata ngawe lara ingkang jati. Dong I Déwa sap tekén adané ditu di agama, ada né madan ahimsa. Matiang I Déwa nangké sing pelih gitu. Hei! Itu kok ulah tadi, begitu lah. Luwih aja jatah, tambah. Iya. Mangke tadi yang parah. Yang yukti kita pramila. Wah, enak untuk akan kelihatan aja. Mangke kang kadiang parah. Wah, iya yang sama kanu mangke kan sida menang sira. Yang yang parah. Iya yang jadi ponakan yang kawasan sira. Yé mula kéto I Déwa tanggi I Déwa né tonton-tonton jani kesaktian Dukuh Suladri. Memelah I Déwa nolih. Ciptayang malih niki wau-wau niki, ya pedalem malih. Lagi ngapain itu? Yén mula nu kuangan, biin kawisésan Dukuh Suladri. Mangda sauning ngapunapi nyedeh mangkin ipun. Yén ampun benar sami minakadi sedati alas punapi ipun. Karas-karas sampun payunipun mangkin. Iki sampun upah nak ganti salah kita Suladri menekan. Ibu bani, bani dogén naik Indonesia aja. Ya. Jadi tiang ngeking duit. Ijo jadi kawisésan Dayu Datu ya nih. Sira Dayu.